Nā, mai i te ao tōrangapū ki ngā take hākinakina i āianei, otirā te poitūkohu. Ahakoa kua oti te haurua o te whakataetae NBL, e manako ana te kapa Breakers ka māngari rātou i tētahi kaitākaro hou. I haere ake a Tāmati Rimene Sproat ki te kōrero ki te kaitākaro hou nei, a Paul Carter. He ika ā-whiro kua tākaro ki ngā hau e whā, kua tōia mai e Paul Henare hei whakakī i te tūranga o Tom Abercrombie. Again, same old thing, just watching some tape, can this guy help us, and, uh, and we think he can, and, and looking forward to getting him on the floor. Nō nanahi rā tae mai a Paul Carter ki tōna kāinga hou, 29 tōna pakeke ā, kua tākaro ki ngā tōpito maha o te ao. Ki Wīwī i tākaro ai ia ki te taha o te poumua o ngā Breakers, a Akil Mitchell. And it was always funny because uh, at the beginning of the year I was with Albert Berlin and Akil would always joke like, come on man, just come to New Zealand, just hang out. And I'm just like, yeah, right, like, like that, that would never happen, you know, but God works in mysterious ways and I ended up here. You know, he's, he's a big athletic wing. Um, you know, kind of like Tommy in, in, in the same mold, you know, a, a bigger, kind of long um, three-man, um, brings, you know, pretty good shooting. Um, he's got a you know, good ball handling skills, you know, little things that I think we miss with Tommy. He ruarua noa iho ngā rā e waia ai a Carter ki ngā ture me ngā āhuatanga o tēnei whakataetae, otirā, tōna tīma hou. Heoi, e whakapono nui ana a Henare rāua ko Mitchell, ka angitū a Carter ki tēnei kapa. Uh, it's always a tough one for, for guys coming in with such, you know, in such short notice. Um, do you start them or do you let them see the game from the sideline? So that'll probably be a game day decision. Um, but he's, he's absorbed uh, a lot of information really well so far. So, um, yeah, as I said, we'll, we'll make that decision on game day. Um, I think Paul's kind of the perfect guy to, to come in and um, it'll be, you know, it'll be a challenge for him to step in mid-season and try to pick up, you know, everything that we've learned so far. But um, I think if anybody can do it, he can. Me te whakapono a Henare, mā tēnei urunga hou ka whakahihiko pea i te kapa Breakers kia piki ake i te ara poutama. The, the boys were energised and uh, you know, happy to be back in the gym. And obviously we had a new guy come on the floor and um, you know, there is a sense of excitement here with this group and uh, you know, it's something I'm really looking forward to seeing how that um, plays out on the floor. Ka tākaro rātou ki ngā Kīngi o Poihākena hei te Rāmere, ki reira kitea ai ngā pukenga a te urunga hou. Tāmati Rimene Sproat, Te Karere.